Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Mga urip mo Allah subhanahu wa ta'ala. Mataan na so kapupuginto sa gyang kay adunya na tanto ama kambat mga urip mo Allah. Kaupama kabatan din na pumagito nga o di na compare na gyang ko to mapagamal tanaw sa iko kapupugintaw tanaw o di na sa iko umor tanaw mga urip mo Allah. Sa ayat ano ipumasa ko surga mga urip mo Allah subhanahu wa ta'ala na tanto mawatan ang bidaan yan nagutan tuwa may to agyang ko tuwa amal tano sa ubat tano may pamasa ko surga mangurip Allah ugid na kagis Allah subhanahu wa ta'ala na tanto amal ilimo kung mangurip niyan mangurip Allah na apya pa na may to adiran di mapagamal sa agyang kaya dunia ini kaswat Allah subhanahu wa ta'ala na biidnillah na pumakasudsiran wallahu ta'ala ko surga ugid mangurip Allah na sutaw urip mo Allah masisingan niya nagyang ko to kala badas kaparulisi sa alungan amori maurip Allah subhanahu wa ta'ala o di na masisingan niya nagyang ko to mala kasurgaan sa alungan amori na kailangan na sa kanyan na malantas ipamikiran maurip Allah sa mabalis kanyan na diniyan di manggelbek agyang kutuwa mga amal mga simba si ikwallah at panakapan ibalas maurip Allah. Sabi na ras wagamat tano agama Islam maurip Allah ko subhanahu wa ta'ala na adna minisuguyan na mga amal uli na mga simba si ikwallah ko subhanahu wa ta'ala at tanto mga la ibalas maurip Allah kapagaya ipagkamamasa o manusia anda din ni kaya ganyan sa gyang ko to akala iyan ibalas maurip Allah. Kapag pan maurip Allah subhanahu wa ta'ala upama kabadin pumagito nga umanusia o di na ikumpir yan nagyang ko to amal yan o di na gyang ko to idadiyan maurip Allah sa gyang ko to pagaloy no waga may Islam maurip Allah subhanahu wa ta'ala na sabnar puminos niya nagyang ko to umur yan naguso amal yan maurip Allah subhanahu wa ta'ala adi gyang ko to kaparulian yan sa gyang ko to balas ugid maurip Allah nakagis wallahu subhanahu wa ta'ala na kawasa ko kawasa nagu lawan yan na kawasa nagu masakaw ko masakaw maurip Allah subhanahu wa ta'ala ada makalalawanon sa kasakaw maurip Allah nagu tanto malai malai limo ko uripan yan maurip Allah subhanahu wa ta'ala na biyelo niyan so mga sabad ko mga amal panakapanag yang ko to balas yan maurip Allah subhanahu wa ta'ala apya pan yang ko to amal na minus si ko pangilelian o mga urip niyan ugid na si ko Allah subhanahu wa ta'ala na tanto runo to kung malai balas panakapanag yang ko to balas yan amay kugyang ko to amal amay to mga urip Allah nang galubakon o urip mo Allah subhanahu wa ta'ala sa suat yan si ko Allah subhanahu wa ta'ala nagu ikhlas tulabus ikhlas mga urip Allah subhanahu wa ta'ala iman to na penggunaan ako ng sa amal tanto mala ibalas mga urip Allah subhanahu wa ta'ala kaupama kabadin pagamali agyang ko to abalasyan na di kagagamagal ko peraragon mga urip Allah subhanahu wa ta'ala. Antunan ito mga urip Allah subhanahu wa ta'ala nagyang kaya hadith amya katitayan ko Aus radiyallahu anhu apitero Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man ghassala yawm al-jum'ati waghtasal ثم بكر وابتكر ومشى ولم يركب ودنا من الإمام واستمع وأنصت ولم يلغو كان له بكل خطوة يخطوها من بيته إلى المسجد عمل سنة أجر صيامها وقيامها
Ayamanan yan, mga orip Allah, na tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sad na tigyan sa mamanguna piya. Pamanguna ba niyan piya, ulo niyan, mga orip Allah. Si ko alungan ayaw mal jum'a, nagupigus kanyan, mga orip Allah. Thumma bakkara wa batakar, orian yan na mga balagas kanyan. Raot niya nagyang kutuwa, kaya pa nga balagaw imam. Uri na kaya unaan niyang panso imam sa masjid, mga orip Allah. Wamasya, nagulumiyalakaw, walam yarkab sa dapagda, sa kiyasong yan sa masjid. Si sagyang kutuwa, alungan al-jum'ah. Wadana minal imam, nagumipa pa karanis kanya mong ku imam. Maana asis kanya misaap, sagyang kutuwa saap, amarani si ku imam. Ma'urip Allah. Wastama'a, nagumiya makinagpipiya. Wa ansat, nagumaganak sa kanyan, sagyang kutuwa din yan di kapamakinig. Walam yalgu, nagudama kang galubag, sa galubag di mapiya, uri na bakabatal sa balas o yawmul jum'a, uri na dama kang galubag sa kapanang batumbang. Sagyang kutuwa, masa din yan di kapamakinig sa khutbah, si iku alungan a jum'a, nakana lahu, na sabnar, at tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bagian yan, bikulli khutwatin, yakhtuha, sa uman isalakad, ipulakad yan, si iku kapakapupo niyan, kuwalay niyan, sa taman din, sa giyang kutuwa, kaya pakataling umaniyan sa masjid, kaya pakumaniyan sa masjid. Maana, bagian yan, uman isalakad, milakad yan, kukyasong yan sa masjid, makapupuon sa kanyan sa walay, amalu sana agyang ko to balas o galubog o di na amal ko saragun. Ajru siyamiha wa qiyamiha. Balas o di yun di kapamuasay di kapamuasay sa agyang ko to saragun na gusto di yun di kapanambayangi sa gagawi imang orip Allah subhanahu wa ta'ala. Maana mga orip Allah umang galubog ko to o orip ng mga orip Allah subhanahu wa ta'ala agyang kanan miya aloy sa giyang kanan na hadith na umani salakad minilakad yan sa giyang kuto akapa kapupuon yan sa walay niyan asomyong kanyan sa masjid na timbangan balas pangorip Allah subhanahu wa ta'ala balas o kapagamal sa saragun mangorip Allah balas o di ka panambayangi sa giyang kuto kagagawi ko sold o saragun nagusto di ka pa mo sa isa gyang kuto asul usaragun aurit ballahu subhanahu wa ta'ala. Na piray kila kadu uripan wallahu ta'ala sa gyang kuto kasungian sa masjid aurit ballahu subhanahu wa ta'ala. O pa makalakad sa kanyan sa gyang kuto kasungian sa masjid sa yawmal jum'ah amiyang balagas kanyan nagumipigu mangorit ballah miyamang unapipi mangorit ballahu subhanahu wa ta'ala na upama kami nila kadiyan na magatos pangorip ballah na aya ke parulin yan balas pangorip ballah subhanahu wa ta'ala na balas o di ka pagamali kung magatos ragun mangorip ballah subhanahu wa ta'ala arak sagyang kuto di ka panambayangi sa gagawi di yun di ka kiyamul layli sagyang kuto magatos ragun nagusudi ka pamuasai sagyang kuto adawng daw sagyang kuto magato saragun ang orip Allahu subhanahu wa ta'ala tanto mala balas ititilagad wallahu subhanahu wa ta'ala sagyang kuto amal ang orip Allahu subhanahu wa ta'ala ginan iso muslim ang orip Allahu subhanahu wa ta'ala na pasiyap niya nan agyang kanan ay isinanan na adab o alungan na yawmal jum'ah naguso kasong sa masjid ang orip Allahu subhanahu wa ta'ala. Upama kadiniya na mapanggalubog sa lalayon mangorip Allah na aya minus mangorip Allah subhanahu wa ta'ala na pagkasalakan yan adiniya no to di manggalubog mangorip Allah singanimbu sa giyang kuto akala abalas mangorip Allah subhanahu wa ta'ala. Sabinar agyang kaya kapupugin itaw sa giyang kay adunya na tanto makampat mangorip Allah subhanahu wa ta'ala na so kapupugin itaw sa alungan amauri nakapaginataw ada at tamaniyan ng mga orip Allah naguso balas ang mapapadalom imbigay wallahu ta'ala sa
si ko uripan sa alungan na mauri na tanto amala mangurip Allah subhanahu wa ta'ala. Nakagiya makampatagian ko to aditano di kapag inataw sagyan kay adunia mangurip Allah na kailangan na sumu'min ang maparatian si ko Allah subhanahu wa ta'ala na diniyan di mapagamal diniyan di manggalubog agyang ko to simba si ko Allah subhanahu wa ta'ala asimba panakpan abadasyan mangurip Allah subhanahu wa ta'ala. Mangurip Allah ginan mangurip Allah subhanahu wa ta'ala iginan hadith na tagun tanu sa ginawa tanu mangurip Allah subhanahu wa ta'ala sa upama kaditanu mapanggalubog kita tabik si iku uman yawmal jum'ah maana upama kaditanu kita tabik mapunggulaw la o alungan a jum'ah o di na uman alungan a jum'ah o di na lalayon mangurip Allah na ayam minus mangurip Allah subhanahu wa ta'ala na pagkasarakan tanu agyang kuto aditan rundi kanggel beka mangurip Allah subhanahu wa ta'ala singanim busag yang kuto akala abalas ititilagadun wallahu subhanahu wa ta'ala singanim busag yang kuto kala kipantag agyang kuto amal mangurip Allah subhanahu wa ta'ala siyang butagwi sa diyang ka kapkan ganyan ko suara ko mangurip Allah subhanahu wa ta'ala ginan mangurip Allah subhanahu wa ta'ala kibagi akarano man andauan sa gyan kaya makampat video adi tanu di pamangbalan mangurip Allah subhanahu wa ta'ala paninta ko Allah batano dumapipya nagutariman wallahu subhanahu wa ta'ala sa mga simba tanu mga sambayang tanu mga karuko tanu mga sujud tanu nagu mga kabatya tanu sa Quran nagu mga dhikr tanu mangurip Allah subhanahu wa ta'ala sa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.